à Esther, en voyage pour l'enfer. Dans les brouillards d'une aube de juillet, que tu ne savais pas être la dernière, au terme d'un voyage, dans des wagons à bestiaux, interminables, que tu ne savais pas être l'ultime, au crissement des freins du convoi ferroviaire, brinque-ballant, que tu ne savais pas être damné, au brusque arrêt sur une voie de garage, entre des baraques que tu ne savais pas être fatales, au braillement des SS escortés de chiens-loups féroces, que tu ne savais pas être inhumain, perdu, apeuré, coincé entre des inconnus collés les uns aux autres, après des jours dans les ténèbres, quand la porte coulissante soudain s'était ouverte, une lueur blafarde avait ébloui tes yeux creux. Dans un temps suspendu, antichambre du néant, des monstres vert de gris, fusils en bandoulière, cravaches à la main, investis d'illimités pouvoirs, veillaient auprès des déportés à instiller la peur. Au milieu du tumulte, des ordres et des coups, prémices à l'anéantissement de votre chair passée, toi et 1000 gens, amassés sur le quai avec votre barda, attendiez, terrorisés, de savoir quel serait votre après. Génération future, les brumes cotonneuses de cette matinée d'été ont-elles réussi à préserver la mémoire de ce jour inscrit dans le flux du temps? Ô méandre tortueux d'un devenir mortifère et aveugle! Quelles que furent tes pensées en tête, sans le savoir encore, ton avenir était scellé. Trop petit pion dans une partie d'échecs où seuls les fous l'emportaient. Les enfants et les vieillards, les malades et les blessés, sans attention, sans ménagement, avaient été séparés des hommes, des femmes, aptes au travail. Ton cœur et ton esprit, accablés par les déchirements causés par la brutale sélection, voilà que tu poussas les hurlements d'une gosse qui cherche à échapper aux affres d'un cauchemar commencé sur des rails. Sans l'avoir entrevue, même dans un éclair, l'étoile jaune cousue sur ton manteau allait bientôt disparaître dans les flammes d'un enfer rouge de sang. Placé dans une file, encadré de gardes impassibles, tu as pris un chemin à l'horizon duquel de noires fumées s'échappaient d'une haute cheminée. Tandis qu'une odeur de chair grillée empuantissait l'air, toute plainte s'était tue. Chacun pressentait une issue innommable. Crâne rasé et toute nue, sauvagement arrachée à ta mère quelques instants plus tôt, sous prétexte de te doucher pour être plus pimpante, perdue au sein d'un groupe, tu entras dans une pièce vide, pourvue de pommeaux fixés au plafond. La porte refermée, dans l'obscurité, ah, que tu les attendais, ces filets d'eau revigorants. De longues secondes s'étaient écoulées sans les sentir glisser sur ta peau, quand un picotement titilla tes narines. Les capsules de Zyklon libéraient leur gaz toxique. 15 minutes plus tard, asphyxié,
Après les souffrances de ta lente agonie, jeté dans un four crématoire, ton corps pantelant était réduit en cendres, mêlées avec tant d'autres. Que restera-t-il de toi, Esther, ancrée dans nos mémoires, hormis ton doux regard, limpide comme une eau claire, fixé dans l'argentique? Rien, aucun détail d'enfance. Dispersé dans le vent, pour qu'on t'oublie très vite, tes poussières ont disparu, noyées dans nos paillettes. Texte poétique écrit par Philippe Parrot le 27 janvier 2025.